tag kis thaum sawv ntxov qaib qua thawj tsig lub ntuj nyuam qhuav pib kaj xwb, txawm pom dheev ib khub nkauj nraug sib tuav tes rawv hais lus luag nyuj nyav tawm ntawm ib lub zos twj cug ntawm no mus rau pem tim lub roob nqeeb. Txawm hnov tus hluas nkauj hais rau tus hluas nraug hais tias, Pheej Moo, zaum no koj coj kuv mus nrog koj nyob tiag tiag los koj tsuas lam dag thiab lam sim kuv siab xwb? Tus hluas nraug thiaj li txawm teb rau tus hluas nkauj hais tias, Nkauj Moo Npaim, zaum no kuv coj koj mus yeej yog coj koj mus nrog kuv nyob tiag tiag li, thiab txij no lawm tod koj yuav yog kuv poj kuv sev, wb yuav tau nyob ua ke mus kom tag ib txhis ib txhis. Pom Nkauj Moo Npaim thiab Pheej Moo nkawd sib tuav tes rawv ob leeg zoo siab tshaj plaws li los mus lawm. Twb vim yog txoj kev deb kev cua ntev, lub sij hawm thaum nkawd hla los mus li ntawd, nkawd tau hla roob hla hav, cuaj lub roob yim lub hav, tau los mus hla hav zoov lub txeeg ntsuab xwb xiab, hla roob zeb roob tsuas. Yog li no thiaj li muaj ntau tus dab ntxoog dab qus, lawv pom raug Nkauj Moo Npaim lawv nyiam thiab lawv ntshaw, vim Nkauj Moo Npaim yog ib tug hluas nkauj uas zoo tau ntxim hlub ntxim nyiam heev li. Tsis hais dab los yog neeg, leej twg pom lawv yeej nyiam, leej twg pom lawv yeej ntshaw. Thiaj li muaj qee tus dab ntxoog dab qus thiaj li tau caum nkawd neev taug nkawd lw los mus lawm thiab. Nkauj Moo Npaim thiab Pheej Moo nkawd twb tau los nyob ua ke ua txij ua nkawm, thiab ua lub neej sov siab npo, ob leeg muaj txoj kev zoo siab heev los tau rau lub hlis tom qab no uas yog ib tog xyoo ntawd. Ua ciav txawm muaj ib hmos Nkauj Moo Npaim txawm ntaus ib tug pub nyeb hais tias, ua cas lub sij hawm ntawd Nkauj Moo Npaim tseem tab tom mus kwv dej puag nram kwj ha los txog ntua rau ntawm qhov rooj tseem tab tom yuav los hauv tsev ntawd xwb, txawm pom dheev ib tug tub hluas loj siab ntshua ncaj npab ntug ntoob thiab tuaj kiag puag tom ib sab phab ntsa tom mos kaum tsev tod, hu kiag ib suab rau Nkauj Moo Npaim hais tias, Tus muam. Ua rau Nkauj Moo Npaim cia li ntse dheev, vim lub sij hawm ntawd los Pheej Moo kuj tsis nyob rau hauv tsev, nws kuj tawm mus laij lawm thiab. Nkauj Moo Npaim thiaj li txawm tig saib kiag rau puag tom phab ntsa tsev tod uas yog tom mos kaum tsev tod, txawm pom dheev ib tug tub hluas mas luag ntxhi nws cov plaub hau ntev ntev thiab los kiag rau ntawm Nkauj Moo Npaim, ua rau Nkauj Moo Npaim ceeb ib plhaw. Ces Nkauj Moo Npaim thiaj li txawm hais tias, Koj yog leej twg ua cas koj tuaj txog rau ntawm ko thiab? Yog li no tus tub hluas ntawd nws thiaj li txawm qhia nws lub npe rau Nkauj Moo Npaim hais tias, Thov txim tus muam, kuv lub npe hu ua Xov no. Kuv los ntawm no twb yog kuv txhob txwm los saib koj xwb, twb yog kuv pheej hnov luag cav hais tias koj zoo nkauj heev, kuv thiaj li los saib ua ciav koj txawm zoo nkauj li luag hais tiag. Yog li no kuv thiaj li raws koj qab los xwb. Nkauj Moo Npaim thiaj li txawm teb rov qab rau tus hu ua Xov ntawd hais tias, Thov txim os tus nus, kuv yog neeg muaj txiv lawm, kuv yuav nrog koj tham tsis tau na. Tsam ib ntsis ho muaj teeb meem thiab qhov zoo tshaj plaws koj cia li rov qab xwb. Nkauj Moo Npaim hais li ntawd tag nrho ces Nkauj Moo Npaim thiaj li txawm kwv kiag nws qhov dej nkag plaws mus rau hauv tsev lawm. Tab sis tus tub hluas ntawd kuj tseem ntsia ntsoov tuaj mus rau Nkauj Moo Npaim thiab ua lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Tom qab ntawd tus tub hluas ntawd thiaj li txawm lem fias rov qab mus lawm xwb. Thaum Nkauj Moo Npaim tsim dheev los ces twb kaj kaj ntug, Nkauj Moo Npaim thiaj li txawm sawv tsees los npaj zoj zeeg ntsis plaub hau ntxuav muag thiab ua tshais noj lawm xwb. Nyob rau hnub ntawd los Nkauj Moo Npaim kuj tsis piav tham dab tsi qhia rau Pheej Moo paub thiab, vim Nkauj Moo Npaim xav hais tias tej zaum yog dab tub npau suav thiab xwb no. Ua cas txij ntua li thaum ntawd los thaum uas Nkauj Moo Npaim thiab Pheej Moo nkawd pw rau hauv txaj mloog rau sab nraum zoov, mas pheej zoo yam li uas muaj ib yam dab tsi pheej mus mus los los nyob rau sab nraud tas li xwb. Yog li no Pheej Moo thiaj li txawm hais rau Nkauj Moo Npaim hais tias, Ab koj niam, yog ua li cas thiaj li thaum kuv yuav koj los nrog kuv nyob rau hauv lub tsev no, es pheej muaj dab tsi los phom sab nraud li ne yog? Ntshe yog muaj hluas nraug tuaj xauj koj thiab pob koj niam. Pheej Moo tau hais li ntawd rau Nkauj Moo Npaim ces Nkauj Moo Npaim thiaj li teb rau Pheej Moo hais tias, Koj txiv, koj hais dab tsi li ko rau kuv na, yeej tsis muaj hluas nraug li los mas. Yog li no Pheej Moo thiaj li txawm hais tias, Koj niam, yog li ntawd koj pw twj ywm es cia kuv mus saib seb puas muaj dab tsi thiab puas pom dab tsi ua cas yuav los phom wb tag npaum li. Pheej Moo thiaj li txawm nqa kiag nws rab phom thiab tawm plaws tuaj mus rau sab nraum zoov taug kiag ib thej tsau, tuaj mus saib los ua cas dub lug xwb yeej tsis pom ib tug dab tsi li. Yog li no Pheej Moo thiaj li txawm los ze kiag rau puag tom lub phab ntsa uas nkawd lub txaj ntawd, thiaj li txawm los saib ua ciav txawm pom ib co neev taw me me quav tsuj tsuj tej ntawd mas do tag li. Pheej Moo thiaj li paub hais tias, Ub, yog cov niag taw nkhaus los sav. Thaum no Pheej Moo thiaj li txawm cem cem hais tias, Nej tsis paub txaj muag li los cas? Nej puas paub hais tias tus ntawd ne yog kuv tus poj niam? Ua li cas nej tseem muaj cuab kav los zem los thab thiab? Nej puas paub hais tias nej ua li ko txhaum plaub loj heev no?